Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya. Selamat ujung minggu ngagai bala kita. Terima kasih bala peninga mayuh. Ha ha. Ngarap kitai sama bela lantang gaga kitai nerima tusun ke 18 baka ke pagi tu nya meh aku ngenang ke pagi tadi. Aha mencelak mata kebil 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 merening perabung. Mensera kenda aku pagi tu pia deh ku dalam ati. Enda mukai mukai angkat dari peninduk aku lalu ngerakam. Em ngambi ke bisi dikena kitai berundang. Ujung minggu tu menyadi. Haram kitai mending ke tusun ke 18 ensera Kayau Janan enggau Lang Layung tu ke ujung ke agi. Nyadi ba ujung tusun 17 lemai kemari aku ngeleka ke sentang nya Bor Sebayan. Iya ke ka nguji ke sangkuh kengka ke bisi. Amat tak dengkah memagang ba mua nyebur sebayan dia peninga. Tak gerah mudah sida nya serumah nyua ke sangkuh. Nadai agi eh meda geteran batang sangkuh beterachak dipegai bala sida iya ke ditanju. Oh nyu ngenang sida ke ditanju deh menyadi. Tak nadai orang deruai, puang ruai. Nya. Ke nadai agi nembiak deh anak mit nadai ga udah beri ga gerasi suba. Semua ke bisi nya segi tu orang ke udah besai tuai memagang bujang lanja orang ke dara semua enda nemu bilik din nyu enda kenang kitai kapa ngenang orang ke bilik. Tang ngenang orang ke teruai sigi puang ruai meh nya ke bisi dugau peda em sak kisar nya sak lesung. Nama sebut ku orang nya au salah nyi ngenang sigi bisi ga rumah panjai. Semina medua iku melaki bini ke dibilik seduai iya nangi lalu siku nya sadau din merening pengawa orang ke ditanju. Meda orang ke bangat berantu baka nya kita ngenang ingat kita peninga ba tusun ke berapa aku ke nyebut duai dua melaki bini nya deh ke enggai enggau orang. Laki lalu ke sadau ke nya merening semua utai ke nyadi dipeda iya meh magang. Haa. Nya alai nyu ngenang orang ke bebanchak ke babi ke diperatika iya ooh iya sigi alit ati beratika nya. Diatu iya meda nyabur sebayan emparan nyabur sebayan megai sangkuh. Keka ditumbuk terasuk dibanchak ke iya macham nyadi keni ku kita menua nyebut. Haa. Ngagai Bujang Lang. Beketu ketu enggau entis. Ti sangkuh kita tu tajam ulih metama tubuh bala aku. Reti nya parai bala aku alah bala kami. Teti sangkuh tu amat tumpul. Huh. Ndai buh kita menua tu ngembuan sangkuh nya. Nadai guna. Pia ku Jabur Sebayan menyadi. Nya meh Bujang Lang. Iya lalu muka chara diri empu. Muka atur diri empu munyi ku aku nya tadi dah. Hah. Iya lalu bediri bemua enggau Nyabur Sebayan. Nya meh bala orang da menua Apung. Apu. Meda utai ke baka nya nyu ukai manchak babi agi. Mensia dibanchak. Dia da nyabur sebayan lalu madah ngagai bala sida ke laki ke indu, sapa kita enggai meda, enda ibuh meda. Sapa kita ke nangi, anang meda. Tang, ngagai bala kita entis ke nyebut diri empu orang lelaki bujang berani, enda tau enda meda. Ngagai kita ngumbai kami menua bula. Empai entu lama, nyabur sebayan ke udah bejaku munyi nya. Dia da baka ke dajih menyadi berantu endar tat pambar kilat di langit mingkai. Nyertai kilat nya tadi dia da nyabur sebayan iya lalu manchak dada menyadi iya Bujang Lang Bintang Bekebelik Mandang. Nya alai nyertai kilat nya tadi ke terang tampak. Huh. Mata sangkuh amat da peda ngelawa dada Bujang Lang. Nyok bala orang manjung sedai asrama. Ni? Apo pia da ku jaku. Huh. Nya meh bala orang ke meda nya tadi. Tak mati meh siku nya pia deka jaku. Tang ba begadai-gadai da peninga. Dia da nyebur sebayan ke megai genteran batang sangkuh nya tadi. Dia iya bejaku da ninga bala mayuh munyi tu jaku iya. Apo enggau entis. Huh. Amat nadai guna sangkuh menua kita tu. Peda di mata sangkuh nyunggal entis. Nya meh bala bukai te merening. Nya. Merening ngagai mata sangkuh. Kedangkat ke nyabur sebayan. Nyu begulung mata sangkuh nya. Nya meh Bujang Lang ke nunjuk ke dada diri empu. Anang kekat tembus nembus ke belakang enda. Huh. Ngemansut ke darah indah rajai ga enda menyadi. Nadai puri. Melut mata sida nya serumah meda utai ke baka nya. Nya. Sepi sida iya. Ooh nadai guna sangkuh kita unggal. Tang enda nemu ba kita, sapa kita ka nguji unggal ba kitu ka? Ni bala dentist? Engka amat tumpul tu aku takun enda nemu ngai jaku lebih ari nya. Pia ko nyabur sebayan menyadi. Nama sangkuh tu beketu peda sangkuh ti kau ke nyabur sebayan mega kin ke ujung tanjau nadai dipeda agi. Ari jengkau iya sangkuh siti ga agi. Enti orang ke laki engka kering ga unggal entis. Tanah irau ku nguji ba indu kami ditu. Baik bisi endu benang mas. Nyadi adi enggai kumbai orang bula engka orang laki kitai menua bangat kering liat kulit. Nguji ba di ga. Pia ku nyabur sebayan. Bejaku nya sepi kita entis uti kita abung udah kelalu ngagai sida nyabur sebayan. Diatu nyabur sebayan iya deka nguti kita baru. Ukai main-main chara iya nguti chara iya nundi kita. Ngena mata sangkuh. Em baka ke ka bebunuh. Nya mendu benang mas menyadi ada manggal kaki iya ba entang babi ke ditisi apai iya uncha. Apai meh nya ga unching apai empai apai ada iya uncha ga sapit unching nadai iya salah ngapai ke ngaya ke nya. Au maka ku emparan nya bor sebayan kitai nguji. Ti sangkuh semua sangkuh nya enda makai. Pah aku tu, tu lemi amat tu. Ba pah aku tu, nya mendu benang mas menyadi. Ada dibuka iya kain iya ba pah iya nyu begenyeling. Nyut peliu bala sida laki ke bukai meda. Akai, enda tau kelalu ngumba dia menyadi. Enda lah bala uchu ke ila ninga. Ninga dia aki. Ku sida iya. Baru 43 umur aki kita maya tu uchu. Au kita ila ninga. Kena ke 28 hari bulan tujuh 2024. Kati ku enda benung tulang jadi. Tu chum linsu maya tuas pia. Ninga nyebut pan tu benang mas. Burak endar. Burak apa pantu nyadi. Sigi burak. Au burak baka telu. Nyong. Nya meh deka sema ke tadi bala sida iya serumah ngenung memagang. Meda pengawa deka kereja bala sida nyabur sebayan. Ukai nyabur sebayan megai geteran sangkuh nya diatu endu benang mas empu. Nya. Ni. Engka kita ngumbai bula, aku empu pia ku endu benang mas. Kala menyadi aku nyunai ingat ke bansa ni suba ne. Endu benang mas ke iya ke nutuk pah iya empu ngena sangkuh aku enda ingat. Empa mayuh dara tusi kala ah endu benang mas ngaga chara ke begetu. Nya meh nadai nganti kilat, nadai nganti guntur. Lelak enda aku masang guntur. Au, nya mendu benang mata deh tutuk ke ngagai pa peda mata sangkuh bingkuk. Nya. Deh tepalung ke iya. Ambi iya siti agi baka nya mega tutuk ke baru peda enda nemu ku nya begulung baka ngulung gulung nya bula endar kenu ku jaku ensera nya baka gulung rinsa insap ruku apung. No. Ditikau ke aga semua orang meda alit ati memu magang. Nya alai peninga maya tu Semua mata mening kia memu magang. Lalu maya tu men sida enda nemu diri empu ditinggal ka buong. Haa. Dia da abung baka ke beli baka ke tuyu. Abung te muka tangkin duku iya. Dibuka iya tangkin duku dengkah kia menyadi. Di tengah ruai sida iya meh orang maya tu nadai orang meda laban orang meda da tanju din memagang. Duku ke dikambuh iya enggau antu gerasi suba dengkah kia di tengah-tengah ruai. Semua rajut gembar tubuh iya dengkah kia dia memagang. Udah nya, iya ngengkah ke utai nya tadi dia dabung. Entah meh. Nadai dipeda agi. Huh. Semua orang ke tachuh da tanju din kenda bemunyi agi meda chara endu benamas. Nadai agi sangkuh sida nya semenua. Nya alai meda nya baka nya, dia deh Janan bejaku menyadi munyi tu jaku Janan ngagai Entis pengudah sangkuh ke nadai agi deh tanju, nadai agi tugung. Barang ku dek diatu unggal Entis, deh enda mega beguna ke penemu tuai kita ke benama Bung Dungan Ganggam Lengan Kanan. Barang ku dek mentis bekeni ku dek ngaga atur. Kami udah ga ngatur diri, kita udah ga ngatur diri. Nyadi beketu jaku aku tu entis. Amat aku enda tetumbuk terasuk ke babi nya semina dik aja. Tang aku enggai enda nyebut jaku tu. Ngambi ke ila-ila kita di menua tu nemu reti penatai kami tu. Tu meh tau enda disebut kayau balas janan ari menua ulu Batang Tapah. Nya alai enggau tu aku enggai enda nyebut ngagai bala kita di menua tu. Utai ke lama lak ke lama tang peda-peda tela meh pengidup ke ka datai. Sapa kita ke ka ngubah, kita ke ka berubah, kita ke ka bekuing. Tau kita mupuk malam tu. Tinggal ke menua tu. Laban mekukuk manuk keterubah dia da pala apai enggau indai aku ke deringka deka diketas aku ringka nya. Sapa kita da menua tu nekat. Nagang aku ngambi pala apai enggau indai aku. Dia dekita nadai agi buya meda mata panas tenggau panchar bulan enggau bintang dalam dunya tu. Enggai enda enggai kita pulai ke menua Batang Mandai endur kita ninduk mejam ke mata diri empu. Nya alai entis. Laya tu aku enggau Abong enda ngawa nadai nya ngachau. Tang laya ke besai aku enggau di laban di suba ke dulu mancha dada apai aku. Apai aku sigi udah parai nya ke dipumpung pala menyadi aku Abong laban iya malu ke di. Sigi enda. Aku nemu ati Abong sigi enda iya ka munuh apai aku. Tang laban ulah di. Gerasi ke bendar nya di nya entis. Di gerasi ke betul-betul ke bendar-bendar. Ukai orang bukai laban di empu ka ngempu menua tu ka betuai kediri empu. Di nya ka antu. Ukai orang bukai. Pia deka jaku Janan menyadi nya bebala sida serumah tekenyit magang-magang. Ninga jaku Janan ke munyi nya. Nya meh Janan ke bejaku. Peda sekali perejuk Janan menyadi. Iya lalu terengkah ba tugung bala mayuh. Laban sida ke mua ari atas tadi deh. Bala mayuh nya tadi ke mua ke ari ulu tu mayuh agi. Nya alai terengkah Janan ba tugung mua ke ari ulu. Dia iya bejaku ngagai sida ke mua ke ari ulu. Engka kita enda ninga laban aku bejaku da tengah. Sapa kita ke agi panjai idup tau mupuk malam tu tinggal ke rumah panjai tu. Meraya Janan baka ke gila menyadi. Ke nya mega Lang Layung laban iya meda apai Janan ke mekechit ke ulu iya lalu mekechit mega kili menyadi baka ke nyadung diri empu seduai mapai mana. Nerengkah kediri ke mua kari ili dia deh Lang Layung iya lalu bejaku sapa kita ka agi idup tinggal ke menua tu diatu. Aku enda nganti pegila tang tinggal ke diatu. Hah. Nya iya nih menyadi. Nya ku madah enda panjai agi ensera tu. Enggau tu mupuk dulu aku au nganti bisi awak aku nyambung iya sida deka betachah bepantap. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga.